500 миллион тенкӗ республика усӑ курнӑ газшӑн кивҫене кӗрсе ӳкнӗ. Кӑвак ҫулӑмшӑн кам вӑхӑтра тӳлемест, вӗсене мӗнле ӳкӗте кӗртмелле тата коммуналлӑ тытӑмра перекетлеме май пур-и? Кун пирки паян Патшалӑх Канашӗн экономика политикипе агропромышленноҫ комплексӗн тата экологи комитечӗн анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Газпа тивӗҫтернӗшӗн республикӑри хуласемпе районсен 500 миллион тенкӗ тӳлемелле. Паллах, ҫак кивҫен пӗр уйӑхра пухӑнман. Тӳлесе татмашкӑн темиҫе хутчен те график йӗркеленӗ, анчах ҫине-ҫинех ӑна пурнӑҫламан. Лару-тӑру пур районта та пӗр пек мар. Калӑпӑр, Патӑрьел, Комсомольски, Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Красноармейски районӗсем вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Шупашкарта кивҫен 160 миллион тенкӗ, Ҫӗмӗрлере 108, Канашпа Улатӑрта 47 миллиона ҫитнӗ. Вӑл ҫынсем коммуналлӑ пулӑшушӑн вӑхӑтра тӳлеменнипе ҫыхӑнман. Ытларах чухне ӑшӑпа тивӗҫтерекен организацисем кивҫене парса татма васкамаҫҫӗ. Кивӗ сетьсемпе котельнӑйсене пула ҫухату та пысӑк. Паян республикӑра 700 ытла котельнӑй, вӗсенчен ҫуррине ҫӗнетмелле. Ҫакна валли 700 миллион тенкӗ ытла кирлӗ. Строительство министрӗ Олег Марков шучӗпе ҫак ӗҫе котельнӑй хуҫисен хӑйсен тумалла. Бюджетран вара строительство валли илнӗ кредитӑн проценчӗсене ҫеҫ саплаштармалла. Ҫак йывӑр лару-тӑруран хваттерсене уйрӑм котелсем ҫине куҫарни пулӑшӗччӗ, тет вӑл. Шӑпах республикӑн кӑнтӑр районӗсенче ку мел анлӑ сарӑлнӑ. «Газпром» Межрегионгаз Чебоксары пӗрлешӳ ертӳҫи Киемитдин Мифтахутдинов пӗр района та штрафламаннине, ӑнланма тӑрӑшнине аса илтерчӗ. Анчах ҫакӑ явапсӑр пулмаллине пӗлтермест. Ҫак йывӑрлӑх котельнӑйсене уйрӑм ҫынсене тара панипе ҫыхӑннӑ тет вӑл. Ҫавна май район ертӳҫисем ку тытӑмшӑн халӗ яваплӑ мар тесе шутлаҫҫӗ. Хваттерсене газпа ӗҫлекен кӑмакасем лартма вара васкамалла мар тет Киемитдин Мифтахутдинов. Пӗр енчен газ пӑрӑхӗсен тытӑмне улӑштарма тивет. Унсӑр пуҫне хӑрушсӑрлӑха мала хумалла. Калӑпӑр, газ пӑрӑхӗсем ҫинче авари пулсан пӗрлехи котельнӑйсем мазутпа та, кӑмрӑкпа та ӗҫлееҫҫӗ. Эппин, ӑшӑсӑр юлмӗҫ. Унсӑр пуҫне нумай хваттерлӗ ҫуртсенче темле ҫын та пур. Вӑл шутра эрех ӗҫекеннисем те. Вӗсем котелпа усӑ курма пӗлеҫҫӗ-и? Никам та татса калаймӗ. Хӑш-пӗр район хула ертӳҫи ҫак йывӑрлӑхсене курманҫи тӑвать. Уйрӑмах Ҫӗмӗрле хули тӗлӗшпе калаҫу ҫивӗч пулчӗ. Уйӑх каялла депутатсем пулнӑччӗ унта. Ӑшӑ пӑрӑхӗсем кивелнине, вӗсене хупласа ӑшша перекетлес тӗллевпе нимӗн те туманнине хӑйсен куҫӗпе курса ӗненнӗччӗ. Ҫӗмӗрлене пачах та пулӑшман теме ҫук. Пӗлтӗр кивҫенсен пӗр пайне бюджетран саплаштарнӑ, ҫӗнӗ котельнӑйсем хута янӑ. Анчах ӑшӑ ҫав-ҫавах ҫӗтӗк пӑрӑхсем тӑрӑх куҫать. Эппин, каллех перекет ҫук. Администраци вара вӗсене ҫӗнетессипе халӗ те инвестици проекчӗ туман. Халӑхӑн 95 проценчӗ коммуналлӑ пулӑшушӑн вӑхӑтра тӳлет. Анчах ку укҫа-тенкӗ ресурспа тивӗҫтерекен организацисене тӳлеме ҫитсе пымасть. Ҫухату ытла нумай. Депутатсем лару-тӑрӑва пӗрмай сӑнаса тӑмаллине, вырӑна тухса тӗрӗслемеллине палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех финанс министерствине ӑшӑ кӳрекен тытӑмсене ҫӗнетме укҫа-тенкӗ уйӑрма сӗнчӗҫ. Усӑ куракан энергие инвентаризацилемеллине каларӗҫ. Малашлӑхра вара кивӗ котельнӑйсене ҫӗнетме проект хатӗрлемелле.